Jag na hapon. Minarespetar na naman kami sa gabos na miyembro kan sosyudad asin kan lambang miyembro kan familia. Kasabayan pag laom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos kitang manarig asin makimaherak sa mahal na Diyos na matapos asin malampasan ta na ini. Ang mga may COVID mabulong na asin kitang pigpoprotehiran kan karahayan ning salud. Maprotehiran man asin pagamit ta ini susog sa karahayan o kagustuhan kan kagurangnan. Biyernes, Senyor Santo Cristo, dai kalingawan, taod-taod alas 5 ang pagkahapon, may banal Santa Misa dyan po sa Mission Church sa Dapdap. Para kay Senyor Santo Cristo, alas 5 nin hapon tabi yan, kung dai man kamo makakatindir. We encourage you na magpasiring po duman sa DZGB News Online. Tanganing maski puro paano, mamati niya to ang spirito kan pangaji. Asin sa mga mapasiring po dyan taod-taod sa Mission Church sa Dapdap, be sure na igwa ka mong face shield, buda face mask, physical distancing, buda alcohol na panghugas sa kamot tabi. Yan. Fet sa ano nangunyan man eh. Jis. Diba? Dalion lang talagang dalagan kan panahon. Weekend na naman. Sige daw tabi, yaong pa po sa mga nagdadarangog. Igwa na akong antipara, mani, takasubagong udto sa programang Tingog kan Banwaan. Si Papa Marngonan niya ngani, News Manager Mardela, supig papabareta ko alas 9 buda alas 10. Taining antipara ko so dati, defektibo na. Makulog na permiso payo ko. Daing nagtirex. Ang ngunyan may antipara na ako. Kadakul bagang nagdadangog ka subago. Tibaad lamang may mabasa man akong text. Sige tabi, mga Tagaligaspi, marhay na hapon. Ano tabian sa Indo dyan na pinagmimeriendahan? Albay District, Daraga. Wertingon yan sa Daraga, duman sa Hans Retro Diner. Sabaw pa lang kang lumi, batsuy umami. Sinasabi ko sa inyo, champion na. Malipot ang klima, duman, tranquilo, may magayuno na ambience. Luto, sabi nga ni Congressman Joey, sarap na hindi tsamba. Yeah. Diyan sana sa Ilawod, sa likodan kan Daraga Bakery. Owned and managed by Tutania's family. Good one. Si Direk Edwin Mani, tanaon mo man lamang duman si Director Edwin. Nagduman ha? Aday pa. Madumang kami. Ade, si Director Edwin. Sige po yan, ang kapartner ko po, co-pilot, no other than the man from Barcelona. Ang lalaking talagang ang mixklada kan dugo, royal na royal. 95%. Polish. Pagkatapos 2% na Espanyol. Gun mo 3% na Afghanis. Manuel Trillanes Tutanias in the house. Tisoy na tisoy. Ay day nga yata. Mas primo ko nga siring-siring nga suludoy-ludoy so taga North Korea. Sa newsroom pag-arog po kaining oras duro diretso ang pag-sagara, pag-aaram kan mga istorya as it happens, where it happens, how it happens. National, international asin sumada kan mga istorya lokal. News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa IT si Richard.
Si Bunjing Buddha si Arven, mapasiring duman sa Mission Church man ano, diyan sa Dapdap. Sa duwa, siyempre, kompleto tropa, news team. Kumparing Jim, kumparing Al, kumpadreng Jomar, katuwang si Ans Luen Zirenz, sama ni Bella Henry de Boy Mata. Ako pan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Yugon malinaw na ang pagkuanaan antipara ko managado. Kagayon man o si Madam Merly Caceres marhay na hapon puda ining taga Mauraru. Kan ginubatan 6298. I love you Kuya Pio. Listening from Mauraru. Yugon mo ano. Shout out na tabi kay Ray and Ray Angelo. Sabi ni 805. Okay na yan. Pagkamani may kasabihan, 3 is a crowd. O di may crowd na kita, gano ang tulo. Yung pagkamani na may kasabihan, mga idiomatic expression. 3 is a crowd, gunmuan man crowded na ang programa ta, tulo na ang listener. Ay, nago tabi. Sige, Inda ko sana kung something is bothering at my hindsight, ano sa likod kan sa kuyang isip man, hilingon mo. Si isay ngunyan ang nagbuburutwa na o kaya anong mga pagngaran na tabi ang nagbuburutwa na makandidato pagka-presidente. Ini po pure plain, sabi na nga ni, open discussion for us to have an enriched mind kung ano na ang nangyayari sa Pilipinas. Mani, I'm missing those days na buhay si Senador Rocco. Mani, rumdo mo? Sa tuyang kababayan, Senador Raul Rocco. Si Senador Joker Mani, buhay pa? Gada na si Senador Joker, dahil akong balita, pardon, may ignorance. I'm missing those statesman, yan. Senador Raul Rocco, Senador Joker Arroyo, Senador, lalo na si Senador Leila de Lima. Nakatangita nagbangot ka, no? Yan. What I mean is si Senador Miriam Defensor Santiago. Isay pa. Senador Alvarez, di ba man Si Tata Ponce, ang immortal. Si Tata Ponce, ang immortal. Yugon mo yan. Si Isay pa. Because these politicians are siguro, with due respect sa mga presenteng senadores, asin sa mga political president wannabes, mani. Ano daw kung kamo, you and I will agree na itong sa mga naon ng bitantang mga pangaran were the last of the names na mga statesman na the Philippines should have as one of them as president. Ano man I-compare mo ngunyan sa mga nagbuburutwang pangaran na mapresidente. Mapupugaw ka in a sense. Mani bako? Mapupugaw ka in a sense.
itong sa panahon ni Senador Miriam Defensor Santiago, pag-igwanin political shake-up sa Pilipinas involving scandals, mga investigasyones kan purported anomalies, pag-igwaning mga political shake-ups, igwaning political turmoil, which causes great divide sa tuyang sosyedad. Pag minataram ito mani, si Senador Miriam Defensor Santiago, it has the force and effect and influence of a law. Tahararom ang pagkasabot, hararom ang pagkaintindi, kan lay na mani, lay in its purest sense kung paano i-aplikar, as in i-interpretar, na daay mani baga na adulterate nin political aspect. Di ba mani? Kung ano suna sa lay, iyuan ang piga-aplikar ni Senador Miriam Defensor Santiago. Although she was hated, nananata, ta mag-inibong nalado bagaan pag-igon ng political turmoil mani baga. Mag-inibong. Kung mag-interpretar ka na bako palatable sa pandangog kan oposisyon o kaya kang administrasyon, sala ka. No matter how truthful, logical, and legal an sa imong ipigtataram. Pero pag minatararam na baga ito mani, ang tao nakakalmada, nawawara ang great political divide, nakakabalik sa tamang dalan kung ano ang dapat na sunodon, susug sa lay na bakong baranga dahilan sa interpretasyon politikal. Baka man ngunyan hilinga, no one is not in control anymore sa mga nahihiling tang investigasyon baga sa Senado. It's now a marketplace of hindi mo na maintindihan na logic, politika, di ba man kay tuso narumdum the likes of si Senador Nene Pimentel nga ni saro pa man, di ba? Senador Nene Pimentel. Mga statesman na igiga lang na pag minataram na nin pahayag garuman sa na government policy. Diba? Nakakalmada ang tao. Now, sa mga nagbubutuang mga presidentiables, pardon sa mga nagsusuporta, Manny Pacquiao. Lakson. Lakson bagamani. Remember, so, kan panahon ito ni Say na nagdulag bagamani iyan. Taigo siyang kasong pighahampang bako. So, sa kuratong balilengga dito, he was a top officer kan Philippine National Police na dapat magakuta na nga ni siya ang nag-i-enforcer kan lay baga bako mani, isa police officer. Dapat siya ang ehemplo nin mga Pilipino na pag-igwa kang kaso, ay ka magdulag sa ibang nasyon. Duminulag bagaan man sa ibang nasyon. Narubduman mo? Duminulagaan. Imbis na hampangon niya sa kaso, magpairarom siya sa prosedimento legal. Diba? Magpairarom siya sa prosedimento kan sa tuyang lay. Tanganing maging ehemplo, PNP chief ka eh. Sindabag ang nagdakop manikan mga may kaso bako? May mga warrant of arrest. Sindang nagdadakop ka iyan. Tapos siya kan kinasuwa nagdulag sa ibang nasyon. Panahon ito ni Say, panahon yata ito ni, ewan ko ba, Gloria ba o si Say. And then, kumbaga so na-insultaran pa kita, pagsalida kan administrasyon, nakaapil niya na sa administrasyon, buminalik siya, nagpasiring pa sa Malacanang. Pagkatapos, garibaga so picture out niya sa Pilipino, I am untouchable. Di ba man PNP chief ang dati.
na supposedly you would be an example kan sarong law-abiding citizen. Tapos ngunyan makandidato presidente. Di ba? Isay pa si Manny Pacquiao nakudaman tabi ha. Isay bunggo. Presidente daw dominado bagakan PDP laban. Although nominado pa sana dai pa man publicly nagtaram na sinda mga presidente. Pero sa publicly na mataram mga presidente si Lacson bako. Yan. Si Isay pa so nagbuburot pa. Si Pacquiao nagakompa. Adakol. Now ikumpara mo duman sa mga kaitong sugangawan na mga politiko bagamani. Gone are the days na daina ining mga tao na well-learned enough na pag-abot kan panahon na grabe na ang political divide kang Pilipinas, makakampante ka, taigwa lamang ning saro o duwang nagtataram na nagigiyahan ng mga Pilipino na pigre-respeto man because of the wisdom na sa indang ipig-share sa satuya. Ngunyan tabi, hilinganaan mga madaralagan na presidente. Dahil man ako nagsasabi na mga menos ang kapabilidad ninda. Iyo bagan ang hilingon mo. Taro pa nga ni question, si Isay na sa nadaw baya mani an matukaw sa Malacanang na dai dudog kulon pa ibaba. Diba? Kita bagang mga Pilipino nagparataram, ang politika dapat ngaya sarong aldaw sa napakahulog kan boto, tapos na ang politika. Nagpaparataram kita kaan. But in practice, once na nakatukaw na ang sarong gobernador, congressman, alkalde, presidente, dahil na so nagparatararam na dahil na ngaya kang politika, iyuan minakahig pa ibaba. Taba ko ninda ibinuto, sunanggana. No, arin daw kita maabot sa punto na makuatan na so level of thinking na pag yaon ng presidente, that's it. Diretso na kita. Ba man Kundi, comes 2022, si Isay man manggana. Mamasid ngunan kang pinagapod na honeymoon period. Daingo na yan. Ang pagkatapos naman kaan, nako, hilingon nindo. Kaya something is, igwa marining nagdudoon sa Pilipinas, would it be the attitude or talagang endemic na sa satuyaan? Arog kaining political divide. Yan. Mga persona sa naunang bitanta, Senador Raul Roco, Senador Miriam Defensor Santiago, Senador Joker Arroyo, si Tata Ponce, buhay pa. Immortal! Tata Ponce. Tay pa, Gerson Alvarez, si Pato na Gingguna. Jupristo Gingguna, so gurangan. Pag minatararam ito, kilpis. Tanama mati mo, naigo talaga ng wisdom in its purest sense, unadulterated politically. Ngunyan sa tuya, grabe na ang political divide. Kung ikaw pang mag-emerge na the likes of Senador Miriam Defensor Santiago, personalidad. Sayang. Sige, sandali muna, time check muna kita man. Pagkatapos si Jomar Ilaugta, Oras Pilipinas, alas 4:32. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000
pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, haranina ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta! Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na. Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000
7,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Sige, doro-diretso kita kan mga istorya dyan sa palibot. This time, arabunta daw duman sa Premier Distrito. Compadreng Jomar, thanks for waiting. Go ahead na, good afternoon. Salamat, Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Tulong residential compound sa manlain-lain na tulong na barangay sa Banwan kan malilipot ang idiniklarar poon kaso bago na granular lockdown. Ini matapos na magburtwa ang mga kaso ng COVID sa mga nakalis na tulong aldaw o nagkapirang aldaw sunod-sunod digdi sa tulong mga lugar sa tulong barangay digdi sa Banwan kan malilipot. Sa ipinaluwas na Executive Order numerado 020-2021 ni Mayor Rolly Volante sa iyang pigdeklarar na granular lockdown ang purok
o an residential compound na i-identify kan Aritio Malilipot digdi sa Purok 4 Barangay San Isidro Iraya. An sarupa sa Purok 4 Manggiraray kan Barangay San Jose Malilipot asin an pangtulong grupo kan residential compound iyon sa Purok 1 kan Barangay San Roque kan nasabing banwaan. Ini tabi pading piyo dahilan ta lagduan so luluwasan ka na positibo sa COVID sa mga nasabing lugar na imbuelto ang mga miyembro o pagdiriba sa laog kan compound. Kasud sa nangani, biglang nakiktigan mga taga Malilipot dahilan ta halawig na panahon na dainin na kaso pero nagpo na magsaro-saro sa mga nasambitan na lugar. Kasud biglang nagbutwa ang anom na kaso. Sa mga nasabing lugar. Ngunya na daw, saro na naman na nagpositibo. Kung kaya na obligar na talaga ang alkalde na ideklarar ang lockdown sa nasabing lugar. Papangapudan niya sa mga BERT o Barangay Health Emergency Response Team na makipag-coordinar sa mga barangay officials sa mga residentes kanao ng bita ng mga pig-lockdown na lugar. Tangani na ma-control ang hirukan mga taong ini asin matawan man o mayudahan kung ano ang mga pangangaipo, especialmente kung may mga bakalon sinda sa luwas kad sa indang mga residensya. Roger, kumbaga kumpadreng Jomar, mga residensyas man sa nano? Roger, on that pa de. Bako man na so entire purok o kaya sa mga residensya sa nakan, mga may nag-positive over? Oo, kadaklang kaya pa di kang nag-positive, yaon lang sinda sa laognin sarong man iba-ibang harong pero nasa laog ki sarong compound. Man iba-ibang harong pero sarong compound, sarong solar. Sarong solar lang yan pa di. Kaya ito ang lockdown. At least igwanin containment area bako masyado talaga na waragas Oo. Kaya lang kunyang pa sana may nagaparaterex na sako na luwas laog mang girari baga ngaya sir. So mga residentes duman sa barangay may nagpapatabako pa nga ni I mean so pig-lockdown na compound. O kaipuhan gayud na so aktibasyon kan mga tanod. Iyon na nga ni gayud sa ipabot. Ngunyan pa lang habang nagre-report ako may naglalaog na text. Isus Mario Joseph naman May nagpapatabako pa kanida. Isus ko papaano naman. Sige. So i-follow up tayo baka lamang ma-actionan kan mga barangay official. Ano nga itabi kumpadreng Jomar, mga purok paki-onambit mo da barangay? Nagkapirang residensya sa Purok 4 sa San Isidro Iraya. Mga residensya man, dahil ko alam kung basta nasa residential compound man sa Purok 1, Barangay San Roque, kan Malilipot. As in residential compound sa Purok 4, kan Barangay San Jose, kan Malilipot. Yan, kopya. Yan pa ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Mga granular lockdown na pinag-implementar na kan gobyerno duman sa Malilipot. Elang igod ang nakakalusot, nagluluwas pa nga ni da. Nako naman. Ano ba yan? 14 bago mag alas 5, si Ans nasa linya man. Isihon ta daw, Ans, what's happening man? Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya itong bareta, padagos mo niya na pinagpapakusog kan gobyerno lokal kan Legazpi sa paagi kan City Veterinary Office o CVO. Ang sa indang programa may kinaraman sa pagtaon ni mga range and organic system alternative livelihood chicken sa Manila na barangay dito sa siyudad kan Legazpi. Inian na sinabi ni City Veterinary Officer Dr. Manny Estepon na kung sa maabot na ikatulong semana kan Setyembre may pinaglalauman sindang maabot 200 na chicken layers naman na idudonar sa gobyerno lokal kan Legazpi kan Pilmico Feeds kan Aboitiz Foundation tangani na makatabang sa nasambitan ng proyekto. Sigun kay Estepon, nag-aapo doon nindang egg machine ang proyektong ini katuwang ang Legazpi City Women's Federation o LCW
DSWF, asin man ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, kung saan ang mga manok din piglalao man na makapag-produce ni apat na tray o kaya 170 na mga bunay sa kada aldaw, kung saan ini daw makakatabang ng gad sa pagmantinir kan food security measures sa syudad kan Legazpi urug pangunyan na ang mga barabarangay na dipisilan man gararay darakan pandemyang COVID-19. Pirang ribong ining so nagmabunay na mga manok over? 192 ang mga mabunay na manok naman, tabi, Sir Pio. 192? Yes, ang itutunar. Tapos ang ining mga manok na pwedeng maka-produce ki 160 eggs daily. 150 eggs daily? Yes. Ay, kagayon aramuan sa ini ang mga dapat ko ta nagkaidupan na ipundar, ano? O ngunyan, ining 192, handpick daw kaya na-determinar na kung sisay so maataman ka yan. So talagang mga those needy, tabi? Sabi ni Estepona, sindugo na maataman kini para mientras and makonstruir sindakan mga cage bagang kinakipuan Sir Pio and oras na magburunay naman ini and talagang mahiling na pwede nang atamano naman kan mga barangay, mapili naman sila. Nasa proseso pa sinda Sir Pio kang pagpili kung sirisay naman ang resipiyente kani mga barangay. Ay, ang paghuna ko, ididistribuan pareho ka sa mga kabirbaga, kundi iba palan, siyudad ngunaan mapabunay. Yes. Ay, talaga naman. Ang bunay bagang ngunyan, gura ano, iguanin, sigun sa kadakulaan, ang bunay. Oo, depende sa kadakulaan. O, budadakul na kita dyan nahiling, na nag-display na yung mga bunay na native. Yan. Totoo yan, Ads? O baka kinulor sa naan? Ano daw? Totoo. Sa mga brown baga? Sa mga brown. Uho. Kasi, tunay tabi Sir Pio, si Papa nga iyong bigbabakal, native. Yan, oho, mga native na bunay. Sige, kadakul na baga dyan. Sige, sige. Sabi ni Estepona, piglalao manindang talagang makatabag maninin, lalo na sa mga saradit na mga paraomarig sa syudad kan Legazpi, na nga naman, kumbaga matabangan man sinda sa sindang, oral daw na pagkabuhay. Okay, sige, sige. Sabi Sir Pio, ang informasyon pahalit sa City Hall, ang Scalero, DCG. Salamat, istorya. Kadakul ba mga mabunay, mga layers na manok, idudunarkan pilmiko. Bueno, dumang kita sa tercer distrito man Kanalbay, aramon tada kumparing G, what's happening man dyan? Yes, salamat tayo. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, sertipikado na ni Municipal Engineer Felix de la Cruz kan ginubataan na an sports center na pinatindog kay ito kapanahonan ni dating Mayor Juaning Garcia, digdi sa sentro ka na ginubataan. Kaya po ng i-demolish dahil lantaday na pwede ini nagamiton sa ano naman na mga aktibidad o okasyon tabi pa na peligroso na nakulo na ang mga diferensya, depekto, mga poste, corroded na bata, mga lansang initabi pa delikado na ini na bumagsak o kung naan igwanin na mga aktibidad, baka magkaw sa ininin peligro sa mga malaog digdi. Pinadlock na initabi pa So, kon mismo? Sports center? So, center mismo? So, ano ining apod kaan? Sports center? Sports center, oho. Yun, bagay ni sa haros sa ampangan kan simbahan, kan ginubatan. Ngunyan, ang saro sa problema, ta pinadlock na ini, dahil naman ini pigpapagamit ngunyan, pigpaparabarabadan man duman sa laog nin mga basura. Ay, yung manang ganda, no? Pipalayapan duman na pipalayapan. Pong! Uto na sa mga basura. Basta basketballan bagay na Iyo, basketballan yan. Kan palarong pambansa, baga nagamit ini Iyo, pagkatapos, nagkawat pa diyan kay ito so DCGB, so KBP. Yan. Narumduman mo kay ito. Oo, yaw na ko dumaan. Panahon ni Tatawaning na Garcia. Nakakawat ka palang digdi. May was baga. Ang problema, sigon kay Engineer Felix de la Cruz, sa mga poste ba kay ni lansang. Iyo. Ang problema, tipig para irihian. Nya, Ang ihi pala, nakakatunaw ka lansang. Gon, acidic bagan gayon ang ihi. Di malasig para irihian kaya ngaya. Ay, sus, nakita ba? Sa sanggo na ang bayan, nagdawang isip na basta sana na
siyempre, dako lang pundo ang ginamit ka. So pagpapademolish na naman ngayon. Yan. So, ang ginibukan na Sangguniang Bayan, pinapanginot na rabay si Mayor Orlando Palabrica, dahil basta nag-uyon, Oho. maagad nga kita second opinion sa DPWH District, 3rd District, sa pamamayo ni Engineer Salome Sartilio. Di hilingon so structural integrity man agad kaan. Kung ang rekomendasyon ni Engineer De La Cruz, tugma sa rekomendasyon o findings kan DPWH. Pero para mientras, for safety purposes, sarado na. Sarado na, padlak na. Bako hindi sa COVID-related. Lockdown. Ngunyan, nagpaluwas na si District Engineer Salome Sartilio base sa indang pag-assess kan sitwasyon physicalmente. Talagang natugma duman sa rekomendasyon ni Engineer De La Cruz. Yan. Ngunyan, ayun na yan. Dahil pa na nakuha so kabilugan na desisyon kan na Sangguniang. Siguro mao yun na sinata. Second opinion na ito hali sa district office na kan DPWH. Buda mga inhenyeros lisensiados ang nagtatarang. Eksperto na ito. Sige. So lalao man na sa mga maabot na aldaw, posibleng luway-luwayan na yan na demolition na sports center. Ang plano dakaan ibuhon na tindugan kay People's Mall. People's Mall. Aha, sige. Saan pasanad? Yan, tabi pa rin, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DC, GB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa mga istorya dyan sa Ginubatan, Albay. Ano, yan. Sabi ni kumpadreng Noel na Manalo, Pading Noel, Pera de los Obos pari, pirang taon na sindang nakatukaw. Ngunyan sinda nagtaram na dapat na daw may pagbabago. Aw ano, ginibo nindang mga nasa pwesto ninda ni pirang taon na nakatukaw, nataday ninda na bago. Tamili madalagan President and Vice, ang slogan baga, dapat daw may pagbabago. Ha ha ha. Baka orag pagmation sa totoo lang, puro na pati yan. Pag-abot kan eleksyon, puro yan padaba nindaan mga tios, mani. Puro nan ma-associate kan buhay nida sa mga tios. When will we ever learn kitang mga Pilipino? Sisay na sa nabayaan sa tuyang mamumuyan na susuportaran kan halos kung dahil man lamang maging 100%, 90% lamang. Kinaputan naman nin general, kinaputan na ning ekonomista, ning artista, nin kabanal-banali, nin mga ngaran politiko, mga Aquino, bako man kinaputan na kan maisog, ning dusta para muda. Diba baga kitang namumuyahan? Ano na sa nabaya? Sige. Naglalaom po ang Bicol target na naman sa pangarang kabilog na tropa na natawan mi na naman kamuning informasyon na sinserbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa laog kaining semana. Happy weekend po. Salamat kan sa ido pag-antabay asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.